Ketika semuanya terasa begitu abot, ku coba untuk tetap rapopo. Di saat cinta ini terasa angin. Sandalnya coba lah, John. Hei. Nengah. Nyelam. Jangan. Lu. Larang kan ya? Ada aspirasi yang tidak benar. Wisata dek-dekan iki, wisata nggih. Wisata Damrogol dek-dekan. Tak perlu kata maaf dan air mata, aku rela dirimu pergi. Aku bisa tahu apa yang kau mau dengan pilihanmu. Hancur cintaku, sakit hatiku, tapi tak bisa aku menyalahkanmu. Inilah jalanmu, inilah nasibku yang tak ku suka. Asal kau tahu, seumur hidupku aku tetap cinta. Tak perlu kata maaf dan air mata, aku rela dirimu pergi. Aku bisa tahu apa yang kau mau dengan pilihanmu. Hancur cintaku, sakit hatiku, tapi tak bisa aku menyalahkanmu. Inilah jalanmu. Ono ora bingung kira ben jar songo. 11 sono. 11. Pakai ya. Arek kepingin yo. Jangan nyekur.
Hai guys, lagi liburan wisata gratis Dam Grogol. Monggo yang mau merapat lokasi Dam Grogol Tulangan. Gratis guys, mancing gratis, renang gratis, kolam renang. YouTube iki. Tuh. Jangan lupa guys, subscribe. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Terima kasih. Iya, sih mari ngene foto bareng. Wes. Yo, Amer.